Yang'anani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa momwe muganizira. Mutu 12. Kodi temberero ndi chiyani? Mtanda umagwira ntchito yofunika kwambiri pa chipulumutso cha anthu. Munthu sangawerenge chipangano chatsopano popanda kuzindikira mfundo imeneyi. Kupachikidwa kwa Yesu kunali mbali yokonzedweratu ya dongosolo la chipulumutso, chinthu chimene Mulungu ndi mwana wake anakonza chisanachitike. Atumwi ankamvetsetsa tanthauzo la mtanda, ndipo nthawi zonse unali pakati pa chiphunzitso chawo. Paulo analemba kuti, koma ife tilalikira Khristu wopachikidwa, kwa Ayuda chokhumudwitsa ndi kwa Ahelene chopusa. 1 Korinto 1:23. Pakuti ndinatsimikiza mtima kuti ndisadziwe kanthu mwa inu, koma Yesu Khristu ndiye wopachikidwa. 1 Korinto 2:2. Paulo analalikira Khristu, koma ndi kusindika kwake, osati Khristu yekha amene anali pakati pa uthenga wake, koma Khristu pa nthawi ina muzochitika zake, Khristu wopachikidwa. Chifukwa chiyani Kalvari ili yofunika kwambiri? Chifukwa chiyani zinachitika kwenikweni pa mtanda? Ili ndi funso lomwe lidzafuna zaka zonse zamuyaya kuti liyankhidwe mokwanira. Koma ngakhale zili choncho, ngakhale lero pali zambiri zomwe tingakunkhe powerenga nkhani mosamala. Kuwomboledwa ku temberero. Tiyambe kuganizira Galatiya 3:13. Khristu anatiwombola ife ku temberero la chilamulo, atakhala temberero m'malo mwathu. Pakuti kwalembedwa, wotembereredwa aliyense wopachikidwa pa mtengo. Galatiya 3:13. Mtumwi Paulo ananena kuti Khristu anatiwombola ku temberero lina lake, ndipo temberero limeneli linali temberero la chilamulo. Khristu anatigula ife ku temberero ili. Koma kodi anachita bwanji zimenezi? Iye anachita izo mwa yekha kukhala temberero, pozitengera temberero ili pa yekha. Posimikizira mfundoyi, Paulo anagwira mawu pa Deuteronomy 21:23, pamene akunena kuti aliyense wopachikidwa pa mtengo ndi wotembereredwa ndi Mulungu. Khristu anapachikidwa pa mtengo, chotero anatembereredwa, ndipo njira imeneyi iye anasenza temberero, ndi mmene anatipulumutsira ife ku temberero. Pali mafunso angapo omwe tiyenera kuzifunsa ngati tikufuna kumvetsetsa bwino nkhaniyi. Kodi temberero ndi chiyani? Kodi zikutanthauza chiyani kuti tinali pansi pa temberero la chilamulo? Ndipo kodi Khristu anatenga bwanji temberero ili pakutipulumutsa kwa ilo? Kodi temberero n'chiyani? Temberero ndi chiweruzo cha tsoka. Fundo imeneyi ilipo ngakhale kunja kwa Baibulo. Ambiri a ife mwina timadziwa nkhani ya munthu amene anatembereredwa ndipo anavutika ndi mitundu yonse ya zoyipa. Uwu ndi mutu wodziwika bwino m'mabuku anthano. Lingaliro ili ndikachoonadi. M'buku la Numeri chapter 22 timawerenga kuti Balaki, mfumu ya Mowabu, anatumiza uthenga kwa Balaamu kuti akatemberere Aisraeli. Israeli anali kuwukira Palestine ndi kugonjetsa fuko lililonse lomwe linayima mu njira yawo, ndipo Mowabu anali osatira munzere. Balaamu anali mneneri wa Mulungu, ndipo aliyense amene iye ankamudalitsa ankadalitsidwa, ndipo aliyense amene ankamutemberera anali otembereredwa. Koma Balaamu akafika nthawi iliyonse imene ankatsegula pakamwa pake kuti atemberere Aisraeli, ankaona kuti iye akudalitsa Aisraeli osati kupereka utemberero. Ndipo zimenezi zikutiwuza chinthu china. Baibulo limatiwuza kuti temberero si chinthu chimene munthu angachiyike pa nzake. Munthu akhoza kunenera temberero, akhoza kulankhula mawu a temberero, koma munthu wina alibe mphamvu zobweretsera nzake tsoka. Lingaliro limeneli ndi lofala m'maganizo a anthu, koma sili lingaliro la Baibulo la temberero nkomwe. Monga chitsanzo cha zomwe ndikutanthauza, tiyeni tione pa Mateyu 23. Ndime imeneyi Khristu ndiye yemwe akulankhula kwa Ayuda. Njoka inu, obadwa inu amamba,
mudzatha bwanji kuthawa kulanga kwa gehena? Chifukwa chake taonani, ine ndikutumiza kwa inu aneneri ndi anzeru ndi alembi, ndipo ena iwo mudzawapha ndi kuwapachika, ndipo ena iwo mudzawakwapula m'masunagoge mwanu ndi kuwazunza m'mizinda ndi mzinda, amene munamupha pakati pa kachisi ndi guwa lansembe. Inde ndinena kwa inu, zinthu zonsezi zidzafika pa m'bado uwu. Mateyu 23:33 kulekera 36. Panalibenso temberero loyipitsitsa kuposa lomwe linanenedwa pa anthu. Chigamulo chimenechi chinakwaniritsidwa pamene Aroma anazinga Yerusalemu. Mikhalidwe imene inagwera Ayuda inali yoyipa kwambiri, kwakuti akazi anjala anayamba kudya nawo. Pamene magulu ankhondo a Roma potsiriza pake anathyola mzindawo, mwazi wa Ayuda unathamanga m'makwalala a Yerusalemu ngati madzi. Matemberero umadzipangira wekha. Malinga ndi nkhani ya Ayuda, ndani amene anatemberera Israeli? Yesu analankhula mawuwo, koma ndani amene anawatemberera? Zona zake nzakuti Aisraeli anadzitemberera okha. Kodi Khristu ndi amene anabweretsa masoka amenewa pa iwo? Ayi, zinali zochita zawo zomwe zinawatemberera. Zonse zimene Khristu anachita zinali kuwauza choonadi zisanachitike. Iye analotsera chabe zimene zikanazachitika. Iwo ndi amene ananyoza Mulungu namukana kotheratu, kotero kuti sadathenso kuwateteza. Chotulukapo chake chinali chakuti Satana anakhudza kugwiritsira ntchito njira yake ndiwo. Chotulukapo chake kuchiwonongeko cha mtundu, monga momwe Miyambo 26:2 amatiwuza kuti temberero lopanda chifukwa silidzafika. Choonadi chimenechi chikusonyezedwa mu Genesis chapter 9. Pano tikuwerenga kuti pambuyo pa chigumula Nowa analedzera nagona hema wake wa maliseche. Tikuwuzidwa kuti mwana wake wang'ono Hamu analowa namuona maliseche a atate wake. Baibulo silimatiwuza ndendende zimene anachita, koma lingaliro ndi lakuti iye ananyadula atate wake. Ena amati iye anachita zoposa zimenezo ndipo kuti anagonera atate wake, koma Baibulo silinena mwachindunji. Pa Genesis 9:24 ndi 25 timawerenga kuti ndipo Nowa anaoka ku vinyo wake nadziwa chimene mwana wake wang'ono anamchitira iye, ndipo anati kwa iye, wotembereredwa ndi Kanaani adzakhala kapolo wa akapolo kwa abale ake. Uwerenga ndi Genesis 9:24 ndi 25. Choncho Nowa anadzuka nati, wotembereredwa ndi Kanaani. Ndani amene anabwera namuyang'ana? Anali Hamu. Koma chodabwitsa sanali Hamu, koma Kanaani amene anatembereredwa. Kodi Kanaani anali ndani? Iye anali mwana wa Hamu. Hamu anachita china chake, ndipo Nowa anatemberera mwana wa Hamu. Nowa akanakhala kuti anadzetsa temberero pa Kanaani, kukanakhala kupanda chilungamo koopsa kwa Nowa. Koma si Nowa amene anadzetsa temberero limene pa Kanaani. Iye analibe mphamvu imeneyo. Nanga chifukwa chiyani Nowa, mowazidwa ndi Mzimu wa Mulungu, anatemberera mwana wa Hamu? Kuti kuphunzirapo chiyani pa mavesiwa? Pali lamulo la moyo lomwe silingathawe ndipo limatchedwa lamulo la zotsatira. Mulungu akhoza kukhululukira chilango cha tchimo la munthu, koma zotsatira zake zimakhalabe. M'mawu ena, zimene timachita zimakhudza ana athu. Munthu amene watenga matenda chifukwa cha khalidwe la uchimo akhoza kupatsira ana ake matenda omwewo. Pambuyo pake munthu angapemphe Mulungu kuti amukhululukire tchimolo, ndipo ndithu Mulungu adzakhululukira. Koma ana awo sadzachiritsidwa mozizwitsa ku nthendayo, chifukwa chakuti munthuyo wakhululukidwa. Zotsatira zake zimakhalabe. Mwana wa Nowa, Hamu, anali ndi kanthu kena m'khalidwe lake kamene kanaperekedwa kwa mwana wake Kanaani. Kina kwake msogolo mikhalidwe imeneyi yoyeretsedwa m'mikhalidwe ya mbadwa ya za Hamu ikanachititsa iwo kukhala atumiki a mbadwa za m'bale wake. Chotero temberero linagwera Kanaani osati chifukwa chakuti Mulungu mwachisawawa
anasankha kulanga Kanaani, koma chifukwa chakuti Hamu anapereka zizolowezi zake ndi malingaliro ake kwa mwana wake, amene nayenso anapasira zimenezo ku mbadwa zotsatira. Ndipo Mulungu akuti zikupitirira mpaka mbadwa wachitatu ndi wachinayi, ndipo zikupitirirabe kwa nthawi yonse imene makhalidwe oyipawo amakhalabe m'banjamo. Zitsanzo izi zikupereka mfundo yomwe tiyenera kuyimvetsetsa bwino lomwe. Pa Exodus 20:5 Mulungu akuti, ine Yehova Mulungu wako ndine Mulungu wansanje, wakulanga ana mphulupulu za makolo kufikira mbadwa wachitatu ndi wachinayi wa iwo akundida ine. Exodus 20:5. Kuti tingafotokoze bwanji zimenezi? Kuti Mulungu ndi amene amasankha munthu popanda chilungamo kuti akalakwa iyeyo ndiye Mulungu adzalanga mwana wa munthuyo ndi mbadwa zake ndi mibado? Kodi umu ndi mmene Mulungu alili? Ayi ndithu. Gulu limodzi la anthu lomwe lavutika kwambiri ndi mtundu wakuda. Ngakhale zili zoona kuti zitukuko zina zazikulu zakale zakhala ku Africa, komabe ndi zoona kuti chimodzi mwa mitu yakuda kwambiri ya anthu yakhuza ukapolo ndi nkhanza za Africa nthawi zina ndi anthu awo, ngakhale kuti nthawi zambiri ndi mitundu ina. Mbiri yonse ya munthu wakhala kugwira nzake mu ukapolo, koma zikuoneka kuti choyipachi chaonetsedwa bwino kwambiri mu ukapolo wa anthu akuda. Koma zinayambira kuti nthawi zambiri Africa amachokera ku nzeru wa Hamu. Hamu anatenga njira yotsutsana ndi Mulungu ndipo anasogolera ana ake mu njira yomweyo. Mmodzi wa anthu oyambirira opandukira Mulungu anali Nimrodi, yemwe anali mbadwa ya Hamu. Nimrodi anakhazikitsa ufumu umene unali kupandukira Mulungu mwachindunji. Genesis 10:8 ndi 10. Temberero kapena kuti makhalidwe oyipa linadusa kuchokera kwa Atate kupita kwa Mwana, pamene mbadwa za Hamu zinatengeka kwambiri ndi kutalikirana ndi chidziwitso choona cha Mulungu. Pamenepo anasokonezeka kwambiri, ananyozeka kwambiri mpaka anayamba kulambira miyala ndi matabwa ndi kuchita zinthu zina zonyansa kwambiri. Kodi kutsika kwa pansi kumayima kuti pamene munthu wabadwa m'dziko limene anthu amadya anthu monga njira yachibadwa ya moyo, kumene milungu yokhayo yodziwika ndi yopangidwa ndi mitengo ndi miyala, ndi kumene mbali zonyansa kwambiri za chibadwa cha munthu zili malo wamba ndipo amaonedwa kuti ndi moyo wabwinobwino. Kodi munthu amakhala ndi chiyembekezo chotani choti azathetse vutoli? Zimangoyipirayipira. Chotero temberero kwenikweni ndi kukwaniritsidwa kwa zotulukapo za chilengedwe, ndipo ndicho chinthu chimodzi chimene tiyenera kuchimvetsetsa. Nthawi zambiri Mulungu sasokoneza zotsatira zake, akhoza kukhululukira chilango koma zotsatira zake zikupitirirabe. Umu ndi momwe zilili. Kodi temberero lingasiyidwe bwanji? Tiye tizindikire kuti Mulungu akuti amayendera mphulupulu ya Atate pa ana kufikira mbadwa wachitatu ndi wachinayi wa iwo akundida ine. Kuti tingathe kuona mbali ina ya chiyembekezo m'mawu amenewo? Mu Genesis 27 Yakobo anadza kwa Atate wake, ndipo mwachinyengo ndi chinyengo anatenga china chake chimene chinali cha m'bale wake, anaba madalitso a m'bale wake. Esau atalowa pambuyo pake kuti alandire madalitso ake, anapeza kuti onse anali atapita, ndipo ngakhale anachondelera bambo ake kuti amupatse, koma bambo ake sanathe kuwabweza. Isake sakanatha kusintha maganizo ake chifukwa madalitso mofanana ndi temberero unali ulosi wonena za mmene zinthu zizakhalire, ndipo mowuzidwa ndi Mzimu Isake sakanatha kunena zinthu zabodza. Koma mu verse 40 iye anati kwa Esau, ndi lupanga lako uzakhala ndi moyo, ndipo uzatumikira m'bale wako, ndipo padzakhala pamene uzakhala ndi ulamuliro, udzathyola goli lake kulichotsa pa khosi pako. Genesis 27 verse 40. Kuli temberero limasweka bwanji? Kuti athyole temberero
munthu ayenera kuyamba kukhala pansi pa ulamuliro wake, ndiyeno kuchoka pamalowo kugonjetsa mphamvuyo. Imeneyo ndiyo njira yokhayo yochosera temberero. Tiyerekeze kuti pakhala pali mwamuna mmodzi amene amalambira mwala ndi matabwa. Wamaliseche watheka kunja uko m'dera lakale kwambiri la Africa zaka 1000 zapitazo. Ngati munthuyo akanatha kudziwa Mulungu wona, nchiyani chikanachitikira ana ake? Zimenezi zikanasonyezedwa m'chiyero ndi chilungamo cha Khristu choona, mosasamala kanthu za umbulu wazungulira. Kwa panafunika munthu mmodzi kuti aphwanye temberero limeneli. Koma kodi zingatheke bwanji kuti munthu amene wakula nkukhala moyo wake wonse m'mikhalidwe yoteroyo amasuke nyengo imeneyo? Wina wake ukulirapo ndi kukulira mu nkhalidwe yoteroyo sakanatha kutuluka mu zochitika zabwinobwino. Njira yokhayo inali ngati chinthu china chatsopano chikalowesedwe mu zochitika zake. Ichi ndi chifukwa chake ngakhale ukapolo ndi chinthu chonyansa, ndikuthokoza kuti Mulungu adagonjetsa choyipa ichi kuti abweretse zabwino zina. Ena mwa makolo anga anaza ku Caribbean pansi pa mikhalidwe yoopsa imeneyi, koma zinapereka mpata kwa anthu ambiri ochokera ku Africa kuti adziwike ku uthenga wabwino. Ndipo chifukwa cha ichi lero ndili pamene ine ndili, mwana wa Mulungu ndi wokondwa ndi moyo wanga mmoyo. Chotero zochitika pambuyo pake zinabweretsa kusintha, ndipo chinthu chatsopano chinabwera mmoyo wonyansa wa Hamu, kotero kuti tembererolo silinapasidwe kwa ine. Temberero la Hamu lija lasweka chifukwa china chatsopano chinabwera mmoyo wa makolo anga.